Azan fúni musolman sibi dóijje nizor ham. Nomazolla no aiyé de górot fili nizor ham. Pakistanor Debal hoi ekkán cóor asé, bondoror mazé hodún, Erakottún maiyafuain ókkol códorilla aiccé, Pakistanottún nuaniyat loi zaibolla, mosolla wagaira loi zaibolla, kúcbu wagaira loi zaibolla, ítara de asé héntu, eilla ruiyor hoor ókkol ane, boro boro de asé, Kaiser Kisor ókkole banaito de uwa, uni hoor ókkol, cítor hoor ókkol loi aito, ítara héntu mosolla wagaira etor ókkol loi zaito. Aite aite moton mazé eddin na, Debol cóoror mazé Punjabor, óine de, eçé de asé, Arabir duwá maiyafuare kengóri felaiyé, ítara dóri felaiyére rep gora cúru goijjé. Ki gorédde? Zulum gorér. Héntu uggúa maiyafuaye nizor matá hárore fáçiyóre lou loiyóre añki Hajjaj ibne Yusufore ekkán ceçí leikké. Ceçír mazé hoódde, ó Hajjaj ibne Yusuf, Erakor mazé goórnor bani boiccós, dhoóñr maincó di gorór, tor imani boinain hodúnore oinno gair koume zulum gorédde, torore tor hóde, tor ziyán di ki pawar asé, tor ziyán amirgiri asé, yíanorore Allah laánot ók, tor boinaindóre de asé rep gorédde, tui kene eçé gúm zaiyóre eilla de asé niyamot loi fori táikkos, en hoiyóre ibá ekkán ceçí lekí di. Ceçí yián de asé hone faiyé Hajjaj ibne Yusufe, eto boro zalem ónor baade yó nizor uggúa boinore rep gorédde yián bordac gorí no fari, imanor gairote ibáre honikka kafer hoi no fare, ete kintu Kaba Córifor gelat diyé dibo na? Hajjaj ibne Yusuf. Kuranor hórof añí tui fori farir de diya, noóile Kuran foitte bicí barik alem ówa foitte, eçé ze zobon no táile ze zobon lagai fare de moloi óile na. Moloi óile barik moloi ówa foribo, ete betella moloi óile fori no faribo. Era fín lagai de. Tóile ín hone goijjé? Hajjaj ibne Yusuf. Kaba Córifore gelat diyé dibo hone de? Hajjaj ibne Yusuf. Tóile íba ekka ekka bout faida ól goijjé, kintu ki bare kafer hoi honikka fotowa di no fare, zalem hoi lekí de uwa. Az-zulmu zulumatun yawmal qiyamah hísabe kiyamotor mazé íballa bisar óibo diri. Zara zara háitte, zara zara maijje. Musolman hoite zibáye azan fúni góror mazé boi tái no fare. Musolman hote manúic íbaye ar zonore de asé zulum gorí no fare, ar zonor izzot loiyóre de asé kelai no fare, ar zonor hókore de asé mari gorí no fare. Islam zettór mazé, tuñí zettór mazé tuáñr gobdanare tuilto saiba, Islamor mazé gobdanare zukai diya fore, Allar hañsé selendar ówa fore ki loiyóre, wal inqiyadu lahu bit taati, Allar hañsé etaat loiyóre zuka fore, zuka fore. La yabqa minal islami illa ismuhu, wa la yabqa minal Qur'ani illa rasmuhu. Kuran Córif kúla dit tái zaibo de. Kuran Mojidor amol gorí no táibo. E hotalla amar muhtaram buzurg dustó, en ekkán zobana ai foribo, ze zobanar mazé Islam mole no sinibo. En ekkán zobana ai foribo, ze zobanar mazé waz hoiyaré de asé teseraibo, mosóit gole de maincóre teseraibo. Hozorot Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu ttu rewayot, tañí hoódde, ze manúic de asé, mosóit loi de asé, lokkí táibo, ebadot loi lokkí táibo, jomat loiyóre táibo, eilla bála ham loi táibo, manúic íbare hotodin fore zaiyóre, añárattú uçédde nosolor fuainde hoibó de, íbattún aró fol manúic ar kiyó nái. Hone hoibó de? Añárar nosolor, añárattún óibo de fuainde, bamfore, sasare, zeçare, zibá de asé din modin sole, íbare fol hoibó, mosóit golile fol hoibó, óine, zubba gat dile fol hoibó, dari rakile fol hoibó, tufi matát dile fol hoibó, manúic ókkole, fecon ókkole ektiyar goitté goitté manúic íba Islamottún hárej ói zaibói. E hotálla amar muhtaram buzurg dustó, ولا يبقى من الإسلام إلا اسمه، ولا يبقى من القرآن إلا رسمه. E hotálla amar muhtaram buzurg dustó, ki hoiyé de? Sairgán kolobor nam asé de, er bútore ekkánor nam ki nam de? Sudur. Sudur hoó de yíane Islamore ki don? Islamore de asé zaga don. Islamore ki don de? Islamore de asé ki don? Zaga don. Allah hoódde, أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه. Allaye hoódde, añí ki Islamolla buli, ó nobi, tuáñre de asé, tuáñr kolobore, tuáñr cókko sodorore Islam ola banai no di niki? Añí corhe sudur gorí no di niki? Islam buzibálla, Islam mozin solibálla, añí tuáñre de asé, Islamor buzonor ze ekkán niki ki asé, Islam buzibálla ze ekkán sohoz torika asé, yián añí gorí no di niki? Hone hoódde? Allah Rabbul Alamine. فهو على نور من ربه. Allah zare niki diye manúic íba kiyór ore bole, Allar foóror ore, Allar hedayotor ore, Allar torikar ore, Allar etaator bútore manúic íba fúrai giyé ela. Ela sodor, dui lombor onnare kolob, dui lombor onnare ki de? Kolobore kolob hoó. Ere sairgán zaga asé de, ere bútore sinar mazé ekkánor nam óilde sudur, ar ekkánor nam óilde ki de? Kolob. Kolobor maáni gorédde, القلب معدن الإيمان. Imanor bole ekkán tara. Kiyór tara bole? Kolob mani imanor tara. Tuáñttu zehón ekkán bála goró, bála ham goillé dillán beci itminan ó, bura ham goillé de asé dil beci ocánti ó. Buzíba de tuáñttun ki asé? Iman asé. Ki asé? Iman asé. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Zettót mazé Allah Rabbul Alaminor ayat ól, zettót mazé morotfua maiyafua, imandar maiyafua morotfuar ore telawot zettót mazé gorá za, manúic íba góror mazé boi tái no fare, nizor hamor mazé mocgul tái no fare, duñri duñri ore Allah Rabbul Alaminor mojlisor mazé aiyóre háziri diya fore. Bála ham no goillé íbatte ki gorí fare? Íbattú gom no lage. Etolla Allah hoódde, ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Kolob zikir goillé, Allar yad goillé, manúic íbar kolob bole beci ki táke, itminan táke. Jonnot tinnán. Kolobor yián tú zaiyóre tinnán hotá hoiyum. Jonnot hoón ze? Tinnán. Huzur, añára fúnidde ekkán, eçé abar one tinnán hondú bole. Duniyainnare diyan, duniyait ekkán, koborot ekkán, hácorot zaiyóre ekkán diyan, fulserat tore zaiyóre diyan ekkán. Hoón ete ze? Jonnot hoón ete? Tinnán. Ekkán óilde, ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Ze kolob Allar yad goillé sukun táke, itminan táke, tóile manúic íba bole jonnot, jonnot faiye fán manúic íba. Ki faiye fán? Tóile jonnotor mazé uggwá tosbí tákibo bana, tahiyya táibo, salama, salama. Jonnotor mazé tosbí íbar zoriya manúic ókkolor kolob ki táibo ere? Itminan táibo, hono doronor ki no táibo ere? Foicár, fuain cóindor, zaga sombotor, hono doronor ere ki no táibo, tension no táibo, nitti manúic íba itminan, itminan. Tóile zikir gore de manúic, fañs ottó namazor mazé fañsbar, salate moktubar fore ze zikir gun gora zak, zikiror zoriya Ratiya uçí hodún zikir goré de manúic ól asé, nofol ebadotor baade manúic íbar kolb bóle ki táibo? Itminan táibo. Allah hoódde, "ألا بذكر الله تطمئن القلوب." Ze kolobe de asé ki goré, zikir goré, kolob yián bóle beci ki táke? Itminan táke. Ki táke ze? Itminan táke. Elaiyó. Hoóne eziya ekkán. Tóile zibá jonnotor ekkán sefat zar bútore de asé zurai faijjé zobinor mazé, mane nomaz fore, zikir gore, manúic íbattú oinno ekkán mocgóla no aiyé, sirif zikir loi íba endilla de asé mocgúl ói zagói de, guiyá ki íba jonnotor naz niyamot ókkol dekér fán fán, éilla Allah de Allah Rosulore dekér fán fán, héndilla ekkán íbar kolobor mazé itminan dhále. Tamaniyot de asé ki hásil ó, zikiror zoriya. Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam sairgán ciz zodi honikkattún fagiye de óile, Hozorote Ibne Abbas rodiyallahu taala anhumattú rewayot, sairgán ciz bóle zare diya giye, Allar nobi hoódde duniyait de akérotor bálai manúic íba bekkún íbare diya giye. Sairgán ciz zare diya giye, manúic íbare bóle duniyait de akérotor bálai bekkún diya giye. Ekkán óilde kolbun shakirun, ki kolob bóle? Cúkur goróinna, cúkur guzaróinna ekkán bóle ki? Kolob. Allah hoódde, "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Tuáñra zodi cúkuriya goró de óile, "لأزيدنكم", hámaka hámaka barái diyum. Ar cúkuriya goró de óile, Allah Rabbul Alamine hoódde, "Banda, tui zettót more cúkuriya goribi, añí tore hámaka hámaka de asé, añí de asé cúkuror bodola diyum." "لأزيدنكم", ziyán háiyos, ortát zeddúr zar zeddúr hamani loi háiyore Allar ki gorón? Cúkuriya gorón. Yián zodi goijjó de óile Allah hoódde, "Añí لأزيدنكم", manúic íbare ki diyum? Barái diyum. "ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Zodi añár naformani, añár nacúkuri goijjó de óile, añár zobinot táki añár háiyore añár loi, añár cúkuriya no gorí, aró zodi kufuri goijjó de óile, "إن عذابي لشديد." Añár azab hoóde beci bodda. Añár azab beci ki? Sokto. Ze honikka de asé, añár niyamotor nacúkuri gorí zodi aiyé de óile, manúic íballa de asé, añár azab beci sokto óibo. Tóile ekkán. Tóile eçé hotá yián hoibar moksod, قلب شاكر ولسان ذاكر. Zikir goróinna ekkán zodi kolob banai faijjé de óile, janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam hoódde, عن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكره مثل الحي والميت. متفق عليه. Buhári edde Muslim Córifor hádis. Hozorot Abu Musa rodiyallahu taala anhuttu rewayot, tañí hoót hoiyé dé, janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame hoiyé dé, hoóde ze maincé Allar zikir goré, مثل الذي يذكر ربه, uá maincór mesal ze maincé Allar zikir goré, ar uá maincór mesal ze maincé hoóde Allar zikir no goré, مثل الحي والميت. Zinda edde bóle kiyór mesal? Murdar mesal. Ze maincé Allar zikir goré, manúic íba zinda. Ze maincé Allar zikir no goré, manúic íba murda. E hotá Allah, mor muhtarom buzurg dosto, Allar zikir goille manúic íbar kolob bóle beci itminan táke. Etolla Allar nobi hoódde, "ولسان ذاكر." Ekkán zodi rúte zuban bóle uddin uore zettór mazé biza rakíba, Allar zikir loi zikir goríbar cómot mazé honó dóronor ki no lage, wokto no lage, thaim no lage, ozu no lage, zeçé óibo, duanot óileó, boiçát óileó, Allah hoódde Kuranor mazé, "الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار." Allar zikirore en bábe goró, يذكرون الله قياما, tiyar obostár mazé goillé honó osubida nái, وقعودا, boiçát goillé honó osubida nái, وعلى جنوبهم, tuñí eddeikká neçiyóre, eilla neçar mazé goillé honó osubida nái, وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Allah Rabbul Alamine zobin iyanore endilla cúndor banaiyé, gas gusala banaiyé, zobin iyanore háil toru taza banaiyé, asmanore de asé tara diyé, endilla saite hoto cúndor lage din. Allar ó mokhlukat olin sai zaiyóre, tuñí de asé Allar ikká de asé mutuwajju ó. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Allaye asman edde zobinor mazé honó mokhlukat ókkolore zin banaiyé, ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا, ó Allah, هذا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Honó ekkán cúdda bekar no banós Allah, iín bekkún de asé insanolla bóli banaiyé de. Aziya gas no táito oksijen loi no faittám, óine ze meçi no táito haçi no faittám, kailken no táito manúic ólottún de asé beci aró ucuk óito. Goru sól sóri no faitto, fottí ekkán cízore de asé bekar no banós. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Allah Rabbul Alaminor yad hodi iyanore endilla gorí gorón. Tóile manúic uggwar zikir zodi táker hoddé óile, manúic íbar kolob ki táke de? Etminan táke. Buiya ke Allar nobi hoddé, zibá de asé endilla zikir goróinna kolob banai faijjé de óile, duniyai de akérotor balai lolor bútottún bóle Allah Rabbul Alamine manúic íbare bekkín diyé en hoddé. Ekkán de asé ki banai faijjé de óile, ekkán de asé cúkur goróinna ekkán kolob, لسانا ذاكرا, zikir goróinna ekkán de asé ki banai faijjé de óile, zuban banai faijjé de óile. Allar nobi hoddé manúic íbare duniyai de akérotor balai bekkún diya giyé. Tóile laiyó. Zikir goillé manúic íba ki táke ze? Etminan táke. Jonnotor mazé zeilla manúic etminan táibo, manúic íba duniyat zikir goillé manúic íba ki táibo ze? Etminan táibo. Ekkán bái no ze jonnot ze. Dui lombor, manúic uggwá koborot giyé goi. Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame boyan gorer, القبر روضة من رياض الجنة وحفرة من حفر النار. Kobor hodi íba kiyólla de asé jonnotor bagan ólor bútottún uggwá bagan óibo. Ar kiyólla de asé jahannamor gara ólor bútottún uggwá gara bonibo. Asé né ze? Tóile ze maincé duniyair mazé Islam mozin soille, iman mozin ham goijjé, Islam mozin soli giyé zoba akér hísabe, iman mozin akérotoré biccác goijjé, koboror mazé ki ki laibo de yíanoré de asé ki goijjé, folu goijjé de óile, manúic íba koborot zonor fuare fuare Allah Rabbul Alamine ói kermin kinnakire zettót more sual goribo, من ربك وما دينك وما نبيك الذي بعث فيكم. Tinnán sual goríbo de, ma adri man rabbuk, tor Rob honnúa? Tor Rob honnúa zettót fusár goríbo, tóile Rob sinte Islam wala ówa foribó, iman wala ówa foribó. Añáttu Robore sinte agottú Islam wala ówa foribó. Islam no óiyore, Islamor dairar baár kúle táki añí Robore sini faijjum né? No fariyum. Tóile añí Allar uore ze ekkán biccác ziyán asé, añáttu zodi iman nái de óile añí honódin Allare biccác gorí faijjum né? Tóile iman ó lagibó, Islam ó lagibó, diniyan. Tóile diniyanor zodi ek ek maána ódde óile, diniyanor maánare zodi juain goré de óile, ekkán ekkán sira sira maána. Zodi imanor hotá hoiyé, Islam ó aigiyé goi. Zodi Islamor hotá hoiyé de óile, éçe iman ó goillé goi diniyan. Diniyan zodi joma óiye de óile, sira sira maána, eka eka óiye de óile, tonnare diniyan ek maána. Hotá buzó né ze? Tóile Islam edde iman, tóile yíanor zoriya agottú Robore sina foribó, yar baade din Islamore sina foribó, yar baade tuáñr nobi honnúa de yían sina foribó. Tói baade koboror mazé Allah Rabbul Alamine foriccá zettót mare dibo, Munkir Nokire zettót mare fusár goríbo, etún annare zuabore cóthik bábe di faille mottor Allah Rabbul Alamine hoibo de, صدق عبدي فافرشوه وألبسوه من الجنة. Ki hoibo? Allah Rabbul Alamine añár banda ibáye sóthik zuab di faijje, tiniyanore de asé cúndor gorí zuab di faijje. Añár banda ibáre de asé فافرشوه, jonnotor bisana bisai do, jonnotor naz niyamot ókkol ibáre aniyore bórfur gorí do, ibár koborore de asé ek sogor raijjo gorí do, jonnot loi kobor loi sulak gorí do, وألبسوه من الجنة. Jonnotor lebas ibáre findai de bolo, tóile jonnot ekkán, hoó né ze? Duniyait zodi jonnot ana zibon goitte, añáttu kolobore kira foribo, bizara foribo. Murda kolobot de óile, Allar iyad nái de óile, héttor mazé añí e ziín niki Allah niyamotor raikké de honó lotte inne ze no faiyum. E hotálla hoódde Allar arifin ókkole, Doktor Akbar Rahmatullah Alaih hoódde, کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں شیشہ ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں۔ عقل ہے تیرے سے پر عشق ہے شمشیر تیرے، میرے درویش خلافت ہے جہانگیر تیرے۔ ماسوائے اللہ کے لیے آ گئے تکبیر تیرے، تو مسلمان ہو تقدیر ہے تدبیر تیرے۔ Nizottún de asé akol mozin sola foribo, nizor okcó ziyán niki cómzir asé, nizor monor ulda soli soli, nizottún babi babi zobin iyanor mazé hái diya foribo. Allah Rabbul Alamine hái iyanor mazé félaiba de zobinor mazé gom hóraf bekkúnore foida goijjé. Allah Rabbul Alamine hái honnónnore dór, honnón no dór, inda asé duwa foristaye hazinna debinna, tuñí zetón foijjonto tuáñr jan kobos ói no zagói, etón foijjonto Allah Rabbul Alamine tuáñr amolnama lekíbolla eçé duwai diye, eçé lagai diye ze. E hotálla mor muhtaram buzurg dustó, zobin iyanot zodi añáttu zibon gora foredde óile Muhammod ana zibon gora foribo, sahabaye keram ana zibon gora foribo, Kuranor ana zibon gora foribo. کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں شیشہ ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں۔ Añí zodi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor etteba goijjí de óile, Muhammode ainné de dórmor zodi añí ki goijjí de óile, folu gorí solli de óile, duniya iyanor malek óiyum de óiyum, Louhe kolomor mahfuzor malek ziba Allah, wahdahu la sharika lahu, ibar uggwá malek óiyum, ó Allah, yián gorí de, gorí diya fore, diya fore ki no de? Ó zettót mazé Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur ella sahabaye keram ól, ella zettót mazé lorai zargói, doriyai Nil doriyare farai zargói de thaimot mazé sahabaye keram ókkolor gúrattún bóle uggwá ki fori gilgói, fiyala fori gilgói. Hotá no buzó? Ki fori gilgói de? Fiyala. بحرِ ظلمت میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے۔ Azan no mane, zon no mane, tufan no mane, sahabaye keram ólore Allar ham hoiye mottor en dure dure, azarore azan no mane, zorore zor no mane, tufanore tufan no mane, doriyare doriya no buze, tara de asé soli zagói. Allar din duniyat bulond goríbolla. E hotalla amar muhtaram buzurg dustó, doriyai Nil zettót mazé bóle faraiyóre zargói de thaimot mazé, sahabaye keram ólottú uggwá zettót mazé fiyala fori giyé goi. Ettót mazé Umar rodiyallahu taala anhuye hoódde, "Ó doriya, tuiyó mohluk, añára yó mohluk. Ó faní, tuiyó mohluk, añára yó mohluk. Añí zodi ze maleke añáre banaiyé, toré yó banaiyé, zibáye añáre zinolla banaiyé wa, ibár ebadotolla banaiyé de óile, ibár hókum duniyair mazé nafez goríbolla zodi añáre banaiyé de óile, añí zodi ibár hókumore zodi honó ekkán zodi nuksan gorí, Kuranore zodi duniyair mazé nafez goríbolla zodi bair ói de óile, tui doriyaye gili felaiyós de fiyala wakka ere toratori tuli de fela." Ki de fela? Fiyala tuli de fela. Tui ar fiyala honódin rai no faribi. En zettót mazé doriyare hétab goijjé, zobinor uore doriyaye ling marar fuare fuare fiyala ibá horai giyé goi. Arekkán. Ói zettót mazé Erakor mazé ekkán bóle cóor accíl, ze cóoror mazé uá maiyafua uggwáre bóle házai mazai guana bati milaiyóre doriyaye bóle, Furat doriyaye óde Nil yiánor mazé, yián ekkán doriyaye Dojla buli hoó, e doriya, e doriya, e doriya, tinnán doriyar mazóttu ekkán doriyaye Dojla hoi ekkán nam asé. Doriya. Doriya yiánor mazé bóle faní fuai zagói, manúic óle két tola gorí no fare. Maiyafua uggwáre sazaiyóre cúndor gorí ere bóle dhali dile toi bóle faní bosór thiya táke, noóile bóle doriya fári zagói. Ítara bóle Islamor age óite loi bout bosór foijjonto ham ibá gorí gorí aiyér. Ki gorí gorí aiyér de? E maiyafua uggwáre házai, guani bati di, doriyar nore dhali diya fore, toi bóle faní táke. Noóile bóle faní fuai zagói, két tola gorí no fare. Ela Hozorot Amr ibnil As rodiyallahu taala anhu, janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor uggwá jolil kodor sahabi, beci boro lidar, boro komandar, zibáye de asé Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur hélafotor mazé Baitul Mukaddas ziyán niki asé, yiánore fotá goijjé de uggwá sahabi. Ibá boro uggwá sahabi, ibá de asé ói Erakor zettót mazé gobornor boinné uá, elakai zettót mazé komandar boinné, óine ze ekkán distriktor zettót mazé komandar boijjé, ettót mazé maiyafua uggwáre házaiyóre zettót mazé hoçé doriyar mazé félai der goi. Eilla de asé Hozorot Amr ibnil Asor zin lockor ókkol asé, iín aiyóre Hozorot Amr ibnil Asore de asé hóbor yián zanaiyé. Eilla eilla gótona. Ehón ibá to buzí no farir. Ettót mazé Hozorot Amr ibnil As rodiyallahu taala anhu ibáye seçi lekíyore Modina Corifor mazé Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur Amirul Muminin, ibár hélafotor zobana din ziya. Ettót mazé aiyóre seçi loi foóñiccé goi, ibá uzu banadde thaimot mazé, ettót mazé aiyóre seçi yián zettót mazé lekí diyé daháiwa, eilla eilla gótona, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhuye seçir ofisot mazé lekí dedde, "Ó doriyaye Dojla, tui de asé faní fuai zos goi de, toré banaiyé de yó tui yó mohluk, añí yó mohluk. Toré faní diyé de añárar ki goríbolla? añárar estenta faida goríbolla, tui faniye abar de asé fúai zabi, añárare hoctó dibi, en honodin ói no fare. Ze Robbul Alamine arcor malek, ziba insánor de asé kiyólla, insánor de asé zorurotolla, 18,080 mokhlukat banaiyé de sirif añáralla. E hotálla añí sirif Allah Robbul Alaminore etaat gorí de. Ó Allah, e doriyar faní ín bóle bosóra bosóri endilla maiyafua ibáre dháli diya foré. Azi añí Umore hoóidde, Robbul Alamin, añí zodi tuáñre zodi ebadot gorí de óile, tuñí zodi ekzonore zodi mani de óile, ar sahabaye keram ókkol ar lockor ókkole zodi tuáñr ebadot goré de óile, hámakka hámakka doriyar faní aiyóre de asé bóri zagói foribá. Ceçiyan hoóde fáçannar de asé gañsa dibi. Haré hoiyé de, zibá ceçi loi aiccé, íba iyé de asé, abar zaiyóre haré diyé goi. Hozorot Amr ibn As rodiyallahu taala anhu íbare diyé. Di baade doriyar fáçannare zettónnore gola diyé, faní ar cúru. Eçe ar ki dibar nái, dhali dibar nái. Jinnat íbattú dage foijjé. Etolla Doktor Akbar rahmatullah alaih hoódde, کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں شیشہ ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں۔ Allah hoódde, قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Allaye hoódde, ó nobi, añár etaat goittó hoó, tuáñr etaat goittó hoó. Yar baade dusara tesara honó hotá nái. Taralla buli de asé, añí tarar gunáre maf gorí diyum. Tara zedún guná goijjé, bekkúnore añí maf goríyum. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Tarare añár etteba goittó hoó, añár etteba, añár loi zodi tarattú muhábbot zamaito hoó mone hoódde óile, tuáñr etteba goittó hoó. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ettebar maze tui ziyán hoó yián, zendilla hoó, Allare zeilla ordar goró, Allah Robbul Alamine arcor malekor uddá no hárai faribán, zodi nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor torikar zodi etteba goijjé de óile, amol bissunna óiye de óile, Kuran bissunna óiye de óile, hadis bissunna zodi soille de óile, tui zen mone hon ki gorí faribá, ordar gorí faribá. Allaye tuáñr hotá fúnibolla toiyar ói zaibo. Sahabaye keram ókkol gún fúinne ki no fúne de? Fúinne de no de? Ítara ye zeilla kalma foijjé, ze Allar uore iman raikké, arcó hono diyan ne hono? Naki Ruáingalla ekkán arcó Allattú? Hono de? Allah, ze Allah ítara 1400 bosór age zibáre mainní, añára íbe manidde. Kintu añárar mana loi, tarar mana loi, añárattú beci dure Kuran edde hadis loiyóre. Kuranor hotá loiyóre, añára loi Kuran ibá song goríbolla de, hótom foraibólla, Kuran ibá loiyóre de asé, masarore rakíbolla, eilla biyar maze maiyafuare de asé, biyar góttu de asé, dibolla ór górot eilla no Kuran ibá. Kuran ibár maze cúru óite céc foijjonto eçe tuáñr biya cádir hotá asé, eçe tuáñi keéngorí duniyainnaré solibá de inor somporke hotá asé, eçe tufir findór hotá asé, longi findór hotá asé, maincór loi keéngorí bála muamala goríba de inor somporke hotá asé, neká cádi keéngorí goríba de inor somporke hotá asé, Kuranor maze de asé keéngorí besa kina goríba de inor somporke hotá asé, Kuranor maze manúic uggwar hók mari goille hoddúr ói sáza de, ín Kurane hoói diyé. Kuranor maze de asé manúic uggware nahók kotol goille hondilla de, ín bekkún hone hoiyé de Kurane. Tuáñr zedún muamalat, muacarat, gibotor hotá dua, ede bekar loguwa hotá dua, ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Bekar hotá hoódde ín uddá Allah Robbul Alamine zetónor tore tunor maze tuáñre ki gorí feler? Hísab gorí feler, hín lekí feler. Ó Allah, ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب. Eén ken bura kitab ibá ya, keraman katibine zettót maze lekí felaiyé, kitab ibá zettót maze tuáñre de dibo wa muntu, diba de tónor maze saiba wa, saiba de hoiba de eén bura kitab, لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا كبيرة ولا، لا يغادر صغيرة ولا كبيرة. Cóñço yóri no zagói, boro yóri no zagói. Ekká fusfusa hotá hoilam de yíanor dókke legi félaiye. Folanare de asé ekká gorí bodguman goijjílam de, hóraf guman goijjí de yíanor dókke legi félaiye. En hoi nizoré nize malamot goríyum. Aiyér cómoi yián. Kintu añára de asé, yaume ahératoré de asé búli félai, Allar uore imanottún añára dure de tolla, yaume ahérator biccác asé de óile manúic íba zindigir namaz no fori boi tái no fare, Allattún aró duniyair uore honó cín muhábbot ói no fare, Allar muhábbotor hoddé óile manúic íba yí bekkín gorí fare, Islamor ham ín goríbolla manúic íbattún asan ói zagói, jihad gora asan ói zagói. Íbattún de asé manúic ókkolor galali gora, dawotor hamor mazé de asé sobor gora íbattú ai zaibói. Manúic ókkole íbare fol hoilé íbattú ín de asé gom laibó. Íba zodi Islam bondi óiye de óile, mani iman bondi manúic óiye de óile, córiyot maik solaiya manúic óiye de óile, íbattú duniyai far fannan zodi montú hamaicce de óile, Islamolla íbattú ín hono ham no óibo, añí zodi añáre zodi Islamolla banaiyé de óile. Añára kintu furaiya manúic así, goru boroiya de asé, ura boroiya goru asé, kintu alor goru uggwá yó nai. Waz funoiya beci así, manúic saile, musolman saile nak kaçe, mane be dhul háille nak, nak kaille dhul boro hoduwa, hílla así. Kintu futtani iman ola manúic kiyá nai, ze imane de asé, cuula, ziyánor zoriya uggwá báiye hoctho faile, ar uggwá báiyottún de asé de matá gura foitto, ei iman yián hoçé giyé goi? Sáhabaye keram ókkole de asé, hontú hoçé aiyóre, éilla imanoré de asé ki gorí, aijja añí tui foijjonto iman eçé añára foijjonto foóñsaiye de, ítara de asé, ítarar iman hondilla accíl, añárar iman hondilla. Hotá buijjó né ze? E hotálla mor muhtarom buzurg dustó, imanoré taza gora foribó, imanor mazé mehénnot gora foribó. Allaye hoódde, يا أيها الذين آمنوا آمنوا. Ó iman ainnó de manúic ól, iman ainnó de manúic ól, abaró iman ano. Ki hoódde ze? Iman aní abar keéngorí aní faribó? Tóile الإيمان يزيد وينقص. Iman hoóde íba bóle home yó, bare yó. En mani, bura ham goillé manúic ólor iman ki ói zaibói? Homi zaibói. Allar zikorottún dure zaibói. Mosolan, jowal, mobail sailé, filim sailé, filim ehón to uçé zaite zana fore. Bekkún eçé zar górotte, zar iyótte saádde ehón. Hondilla hamonnaré félai diyé de añáráre. Wallah, beci afsusor hotá, beci perecanir hotá, ze ekkán dhoóñr dhoóñr cúllo wanda asé, asé de eçé bútore, sairgán beci nuksan goré de eçé bútore mobaile, foóila cúrut onor sokká zaibi. Ki zaibói? Dui lombóror mazé onor cómoganoré ekebare borbad di félaiye. Hoó nai? Diyan. Tin lombóror mazé, ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. Onoré Allar yadottún, Allar zikirottún, nomásor ikká aitó no der hone? Óine no de, ami tó óine no de, hone de? Ó Allah re, sair lombóror mazé onoré endilla gailla banai diyé de, hodúne kessú dhákottú aiccé ar kessú zodi endilla yíanoré lari di félaiye dóile, ítare meçi diyé dóile, hát de fán, hát de hoinno cíc. Za dhákottú zodi hodún zodi faikána diyé dóile, dó, íte ikká sán mazé, ódode ikká no sán mazé, eçe zodi ki dile dó hái félaibo. Hondilla gali. Loitto mon no hoódde dattú, mobail loiyóre. E sairgán cíc beci hóraf cíc. Cúllo wán asé beci nuksan goré de eçé bútore. Onor háyator bútottún ekkán en kimoti wokto ziyán asé yíanoré ekebare borbad di félaiye. Hotá no buzó de? Yar baade tin lombór onnore, dui lombór onnore zaiyóre, ويصدكم عن ذكر الله. Onoré Allar zikiror ikká aitó no der, mobail ibá. Ibár muhábbot bec ói giyé goi, Allar muhábbot añáttu homi giyé goi. Tóile añí buzíyum de, añár iman ekká gorí ki óiye homi, etolla hoódde, يا أيها الذين آمنوا آمنوا. Ó iman ainnó de manúic, abar ki ano bóle? Iman ano. Tóile iman hoóde íba homiyó, iman hoóde íba bariyó. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Zettót Allar telawot zettót nore bondar uore gorá za, mumin ókkolor uore gorá za, Manúic íbattú bóle iman kiyó tazo. Manúic íbar górot tái no fare, manúic íba duanot tái no fare, manúic íba nizor hamot tái no fare, duri duri hoçai zagói, imanor mojlisor mazé ai zagói, Allar dase muhábbotor mazé ai zagói, tóile yián iman. Tóile añárar iman só, uggúa manúic age maille, ó bazi folanar enkán mari félaiye buli hoi, afsús goitte goitte manúic íbattún dase ek mac foijjonto dase manúic íba ubbiya. Óine ze? Óine hona ze? Iín mobail no nolibar agor hotá hoiddé, 2000 salor agor hotá hoiddé. Moloi Said Ahmod sábore maijje dé uwá, cóhid gorí félaiye dé uwá. Onora sinó de Ludaingor, añárar ustad, añára yá dui jamator nore fori di, Háfez óiye. Íbare zettó mari félaiye, cóhid gorí félaiye. Yá to jowal towal no accíl, buañddi mobail hodún ar 2003 ot iri. Buañddi mobail hodún asé dé no. Ere indin no di, no accíl. Manúic ókkole ze deikké de, manúic ókkol bekkún toiyar ói gil goi de na lorai goríbolla. Eto boro uggúa huzurore maijje de, añára keéngorí bordac gorim buli hoi. Mane bekkún nemerot dóilla de na, báñgiyore dase íbare jonaza loi aiccé de. Óine ze, tóile iman, etolla Allaye, Allar nobi hoódde, "المؤمن للمؤمن كجسد واحد." Uggúa mumin bóle ar uggúa mumin olla ek gaat dhíkka, "إذا اشتكى عينه واشتكى رأسه." Uggúa maincóttu sogór mazé hal forile, ar uggúa maincóttu matá gura fore. Íba óilde mumin. Nizor maa boinaindóre zulum gorer, rep gorer de óile, íbar boin no óiba diyo zodi imani boin uggúare zodi zulum gorer de óile, añí keéngorí dase afsús no gorí, ar ikká hankuc no gorí, ham iín ar no buli hoi, boi tai faijjí de, mobail loi mocgul loi boi tai faijjí de óile íba añí no ne? Añí keén imandar? Imandar ne? Ageka Hozorot Hajjaj ibn Yusuf rahimahullah, Khelafot Umawiyar Khelafot soille de 19 bosór foijjonto. Sahabaye keram ókkolor Khulafaye Rashidinor dor zai baade Umawiyar Khelafot soille de ho bosór de? 10 bosór. Tóile iman hodin hondilla daháibolla saidde. Hajjaj ibn Yusuf fodde íba uggúa boro zalem. Ki de? Zalem, kafer hoi honikka fotowa di no fare, íba Kuranor horof lagaiye. Duniyair mazé mari mari ore Arobi hotá uwá báiye de gura. Yurop bathai in zin niki asé ya, Turki baade eilla de asé, Almaniya Talmaniya zin asé, in bekkúnore mari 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 Arobi hotá uwá báiye de, Arobi no hoile haçi félaiye. Ki no hoile? Arobi no hoile keliyar. Íba óilde Hajjaj ibn Yusuf. E Hajjaj ibn Yusuf 12,000 foijjonto sahabi edde tabi haçi félaiye. Ki haçi félaiye de? Ze sahabaye keram ól, ó Allah, Allar nobir suhbot faiye de, Allar nobittú de asé iman hásil goijje, durus ól hásil goijje de, eilla sahabi edde tabin, ziba sahabi deikké, eilla hodún mari félaiye de? 12,000, hodún de? 12,000. Nizor ózare baki rakíbolla honó maincé maitte. Keliyar? Nizor ki basai rakíbolla? Toktó basai rakíbolla. Eto boro Hajjaj ibn Yusuf, en zalem ónor baade yó, ói meçe zettón mare Punjabor mazé uwá Pakistanor Debal hoi ekkán cóor asé, bondoror mazé hodún Erakottún maiyafuain ókkol códorilla aiccé, Pakistanottún nuaniyat loi zaibolla, mosolla wagaira loi zaibolla, cúcba wagaira loi zaibolla, ítara de asé entú, eilla ruiyor hoor ókkol ane, boro boro de asé kaiser kisor ókkole banaito de uwá, uni hoor ókkol, cítor hoor ókkol loi aito, ítara entú mosolla wagaira etor ókkol loi zaito. Aite aite moton mazé ek din na Debol cóoror mazé Punjabor, mane de, ere de asé Arabir duwá uggwá maiyafuare keéngorí félaiye, ítara dóri félaiyóre rep gora cúru goijjé. Ki gorédde? Zulum gorér. Entú uggwá maiyafuaye nizor matá háróre fáçiyóre lou loiyóre añki Hajjaj ibn Yusufore ekkán ceçi leikké. Céçir mazé hoódde, ó Hajjaj ibne Yusuf, Erakor mazé gobornor bani boiccós, dhoóñr maincór hóti gorór, tor imani boinain hodúnore oinno gair koume zulum gorédde, torore tor hóde, tor ziyán deki pawar asé, tor ziyán amirgiri asé, yíanorore Allah laánot ók, tor boinaindóre de asé rep gorédde, tui kene ere gúm zaiyóre Eilla de asé niyamot loi fori táikkos, en hoiyóre ibá ekkán ceçi lekí diyé. Ceçi yián de asé hone faiyé Hajjaj ibne Yusufe, eto boro zalem ónor baade yó nizor uggwá boinore rep gorédde yián bordac gorí no fari, imanor gairote ibár honikka kafer hoi no fare ete kintu. Kaba yóri ibáre gelat diyé dibo onno? Hajjaj ibne Yusuf. Kuranor horof añí tui fori farir de diya, noóile Kuran foitte beci barik alem ówa foitte, ere ze zobon no thalin, ze zobon lagai fare de moloi óile na. Moloi óile barik moloi ówa foribo, ete betella moloi óile fori no faribo. Era fil lagai de. Tóile ín hone goijjé? Hajjaj ibne Yusuf. Kaba Corifore gelaf diyé dibo honno de? Hajjaj ibne Yusuf. Tóile íbaye ekka ekka bout faida ól goijjé, kintu ki ibáre kafer hoi honikka fotowa di no fare, zalem hoi lekí dibo. الظلم ظلمات يوم القيامة hísabe kiyamotor mazé íballa bisar óibo diri. Zare zare háitte, zare zare maijje, íbare Allah Robbul Alamine keén keén goribo ín Allaye zane malum. Ói ki no ze? Tóile honó muftiye foijjonto honikka íbare ki dibe no fare? Kafer hoi fotowa di no fare. Manúic háilleyó íbare kafer hoi fotowa di no fare. Zalem óit faribo de. Hajjaj ibne Yusufe zettún mazé hotá yián fúinne, fúniyóre nizor lockor loiyóre hoçai giyé goi Erakottú. Tóile iman, imanor takot hódiyan beci boro ciz. Ze imane manúic ókkolore gom hóra fore foriso gorá badiyan iman. Tuñí zodi ekkán guná goijjó de óile, mor muhtarom buzurg dustó, mor murubbi ól, guná goille buzíba de, nizor nofsore de asé molamot gore, enkén goillám, ettór ham gán goillám buli hoi, tóile buzíba de onottú ki asé, iman asé. Zodi yíanore de asé, ettór nare tuñí arekká gori giya gori faittám, endilla arekká gori faittám, burai innore cók dalaiyó de óile buzíba de, tuáñttú iman ki nái? Ebbe imanor kiccú nái ere, ar aura nái. Ditti tuñí maiyel hoikka. Hára forikká zonne. E hotalla mor muhtarom buzurg dustó, Allah Robbul Alamine janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torikar mazé Ahle Sunna wal Jamaat e honó torikar mazé, añára miccá bóli no hoó ze, honó torikar mazé cántir de kamiyabi nái, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor torikar mazé ki asé bóle? Cánti ar kamiyabi diniyan asé ere. Tóile añára buzte buzí, kintu ki añárar ekkán hákikot loiyóre maána loi no buzí de tolla. Añárattú ibá uggwá rosmit dóli giyé goi iman, Islam, yián rosomot dóli giyé goi, waz nosiyot rosomot dóli giyé goi, jomat hára rosomot dóli giyé goi, mahafil gora rosomot dóli giyé goi, yiánore hákikotor dóli zodi goittám, e dun imandar laibo niki? Arkanore azad goitte. Hoó na ze? Bodoror lorai goijjé de hozon? 1313 zon, ekzonor fisé hozon? Hoó na ze? 313 zon óile, untú 1000 óile hozonor dóre goijjé, ekzonor fisé? Musolmanor fisé hozonor dóre goijjé? Tin zonottún aró beci no goré né? Tin zon, sáre tin zon dóro na. Éilla de asé Uhudor lorair mazé 3000 or de 1000, tin zonor dóre goijjé. Tóile iman hoó de yíane, ebbe cúrur musolman ói baade Makka ola bekkún aiyóre Bodoror mazé ekebare Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore hótom goríbolla aiccé diya, céc goríbolla faijjé né? Hoó na? Maroiya honnúa? Allah. Tóile añára buzí de falanaye mare de, añára buzí de guliye mare de, Añára buzí de uitará mare de. No. Maroiya uggúa honnúa asé, Allah asé. Zar zetúnor mazé moribór hókum aái zagói, étunor mazé aró zonor diyóile íbaré tuáñlla ki banaiyé de? Molokul mout banaiyé de, yiánor nam óilde iman. Yiánor nam óilde ki de? Fólana dóra mari félaiyé de, dosana dóra mari félaiyé de. Hotá yián azi óite añára no gollot yián. Íbar hókum eilla accíl de, íbar hókum ki accíl de? Íbar moot yián endilla accíl de. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قضى الله لعبده الأجل جعل الله إليها حاجة. Muslim Corifor hádis. Ze bondare bóle ze zaga loi maribólla ki ói zagói, fáisala ói zagói, bonda íbattú bóle zaga yíanot zagói foré, ebbe gat fandi zagói di. Ki di? Gat fandi zagói foribó. Murat no za, murat zaibolla cóuk óibo. Mas saito no za, cóuk ói zaiboi. Hé, ikká zaibolla cóuk ói zaiboi. Kiyá íbattú e zagar nare moribór ki asé de? Hotá no buzó? Tóile ze jamator hátot moribór ki asé, fáisala asé, jamator no dibar ki óibo mote? Yián óilde musolmanor akida. Yián ki ze? Añára musolmanor ki ze? Akida. E hotálla mor muhtarom buzurgo dustó, moot ziyán óiye yián kintu hozor óiliyo, kintu moot ziyán óibar asé yián har hókum óde? Har hókum óde ze? Allar hókum óde. Tóile nauzubillah fólana maijje, tóile Allar hono ham nai ar. Eilla mikká no diya? Tóile eilla hotá iín añára no hoiyúm. Moot fólanar óiliyo kintu Allar hókum óiye de yián ki diya foribó? Bazai diya foribó. Allar hókumor baáre uggúa dúl uddó no óro buli hoór. Hotá no buzó? Allar hókumor baáre, قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا. Ó nobi hoói do, nafa nuksanor malek hoóde íba Allah, ar kiyé hoói no fare, honikka hoói no fare, nuksan doiyai añí, nafa doiyai añí. Añár hókum óit faribó de yián. Añí yiánor malik, ar honikka noó no. Tóile tuáñr mazé añí dokkán loi íbaré kúm maijjí, óite fare Allah Rabbul Alamin íbar moot yiánoré eilla ekkán musokkor gorí raikkíl, fólanar dor kúb loiyóre íba ki óibo? Moot óibo. Fólanar de asé mairor zoriya moribó, yián Allaye de asé elómor mazé, Allar elómor mazé, ar tokdiror mazé endilla gorí leikkíl de yián óibo. Yián iman bil kodor óilde yián. Tóile elaiyó, añí ódde moksód uánot zai. Kolob de, kolobor hotá óiye de no diya. Tóile só, Allah hoódde, والقلب معدن الإيمان. Kolob hoóde yián bóle imanor ekkán bóle ki? Kolob hoóde yián imanor ekkán bóle tara. Kiyór bóle? Imanor tara. Allah hoódde, ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر. Ki hoiyé? Ó nobi, añí Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kintu Allah Rabbul Alamine tuáñrare de asé en babe muhabbot gore, en babe muhabbot gore, ze muhabbote tuáñrare de asé iman ziyán asé en cúndor, ze iman cúndoronor zoriya tuáñrare fura duniyar manúic ól bekkúne dóra, ar bekkúne de asé duniyar zedún moklukat ól asé, in bekkúne de asé tuáñrare somman gore. ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم. Tuáñrar kolobor mazé imanore en cúndor gorí dide, ziyáne tuáñr ham fottí ekkán maincóttun de asé gom lage, fottí ekkán maincé tuáñr hamore de asé fosón gore, fottí ekkán hamore de asé, fura duniyar mokhlukate de tuáñlla ki gore, dua gore. Óine? Iman zodi cúndor ói de, iman táke de maincé ar zonore ki di no fare, duk di no fare, hoctó di no fare. Tóile hoón báiyo, diyan. Tin lombor or mazé wal fuad. Fuadun hoóde de kolobore hoóde. Fuadun hoóde kiyóre de? Kolobore hoóde. قال الله تعالى: ما كذب الفؤاد ما رأى. Kolobe ze ciz ziyán deké, Yían honótte ki ói no fare? Mis ói no fare. Kolbor deká ziyán niki asé, en ekkán biccác íbattún zomi zongói, ziyáne de asé, honíkka aiyóre zodi manúic íbare hoilé yían honódin ki no. Yían kolobe honódin toslim gorí nolo. Honódin manúic íbaye uggúa maincóre dekédde cúru óite céc foijjonto manúic íba de asé añár fuare eilla bála goré de, eilla goré de manúic. Atikká íbar ekkán zodi hóraf ki fúinno de óile manúic ar uggúa yíanoré honódin toslim gorí nolo zaga yíane. Hotá buzó né diya? Kolob fodiyan, fuad fodiyanor mani óilde ma'adenul ki diyanoré? En ekkán ciz óilde imanoré de asé, eilla de asé ma'arifatul, ma'adenul ma'arifa. Marifiyotoré de asé ki goré? Marifiyotoré de asé zaga don. Marifiyotor ekkán ki? Tara fuador mani óilde agottú zana ówa foribó, ciz yíanoré deká ówa foribó, kolobor mazé de asé zaga dite, ciz yían age ki ówa foribó, onottún zana ówa foribó, yían cót modit deká foribó, fuador mani óilde yían. Tile yar baade sair lombor mazé lub. Lubbun hoóde wi'aun ma'adanut tauhid. Ma'adanut tauhid. Tóile wi'aul Islam. En ekkán tara ziyáne bóle Allar wahadaniyotore bóle zaga de de. Kiyóre zaga de de? Allah ek de yíanore ki de? Zaga de. Yían óilde lubbun buli hoó zagai. Kolobor nam. Kolobor nam hoó né ze? Sodorun, kolbun, fuadun, lubbun. E sairgán ciz óilde kolobor nam. Ekkán ekkánor maána óilde ziyán ciz de asé, manúic ókkolor kolobore de asé, ekkán ekkáne de asé ki raké de. Kintu sodor ziyán asé yíane manúic ókkolor de asé imanor Islamor ekkán ki? Tara. Kolob fodi yían de asé imanor ekkán tara. Hotá no buzón? Eilla de asé fuad fode yían óilde marifiyotor ekkán tara. Wi'a, lubbun ziyán asé yían óilde Allar wahadaniyotore rakonor ekkán tara. Hotá buzó né ze? E hotálla añár muhtarom buzurgo dustó, Allaré sinte, Islam zodi añár bútore aite, iman zodi añár bútore imane zaga loite, eilla de asé Allar marifiyot aite añár bútore, Allar wahadaniyot aite, añár kolob beci saf ówa foribó. Ki ówa foribó ze? Añár kolob beci saf ówa foribó. Ze kolobor mazé honó doronor hala dag no táa foribó, ettór mazé Islame zaga loibo añár kolobot. Ettór mazé imane añár ki loibo? Kolobor mazé zaga loibo. Hettór mazé Allar marifiyote añáre ki loibo? Añár kolobor mazé zaga loibo. Yar baade Allar wahadaniyote añáre ki loibo? Ere zaga dibo. Tóile añárattú e sairgán ciz asé né nai? Añára uggúa uggúa sinta gorí sai ze maskulita niki asé né ze? Islamor eçé honó doronor zaga asé né? Islam mani nize no hái ar ekzonore hábon. Asé né? Añárattú. Hon asé? Islam mani ekzonore ar ekzonottú ki don? Torojji don. Iman mani akérotoré biccác goron, Allar muhábbot decón, Kuran hádisore de asé ki goron, beci ki goron, muhábbot goron, Allar ebadotoré mocgul tákon. Yián añárar bútore aijja asé né? Nai. Allah Rabbul Alamin añárare Islam edde iman din yiánore buzíbolla toufik douk. Kolobor mazé iman edde Islam din yiánore zaga dibolla toufik douk. Tóile yar bútore, añárar bútore ekkán marifiyot, sina, Islamor hokayek, imanor hokayek, hotá no buzó, kawanin zowabit iín sini né ze añára? Sini. Marifiyot nai, Allar marifiyot nai de tolla imanor maza no aiyér, Islamor maza no aiyér, ebadotor maza no aiyér, sirif añáttu ki nai de tolla, marifiyot nai de tolla. Yar baade Allah uggwá eto boro zaate ilahi, Allar wahadaniyotor, Allah ek de yián de asé, añáttu kolob onnore nettikki diya foribo, biccác raká foribo. E hotálla Allah Rabbul Alamin añárare e sairgán ciz inore, e sairgán ciz iyáne Allar Islamore zaga don, imanore zaga don, Allar marifiyotore zaga don, hotá no buzor, Allar wahdaniyotore zaga don, iyánor nam óilde de asé ki diya? Imandar, mumin. Etolla Allah hoódde, يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ó iman ainné de musolmanor maiyafua morotfua ól, tuáñra de asé Allare zeddúr dhoraibor asé eddúr dhoro, zeddúr dhora foré, fakka fakki zeddúr dhora foré eddúr dhoro, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Eéñte no moijjó, moille musolmane moro án hoór. Allah kiyé moitto hoór de? Musolmane moitto hoór. E sairgán ciz ziín zikir goijjí, iín sairgán táa foribó. Héttonnar íba ki óibo de? Musolman óibo de sóiyi. Etolla Hozorot Fuaye Fudail ibne Iyas rahimahullah, eilla ayat ibar tofsir goródde, لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Kiyamotor maçor mazé bóle manúic íbar male yó asé, honó faida no dibo. Íbattu 10, 12, 13, 100, 150 fuain óile yó, iíne honódin bóle hazot no aibó, إلا من أتى الله بقلب سليم. Ekkán kolbe solim loi bóle zai faijjé de óile manúic íba kamiyab óibo de, yián hoçé zaibo de, jonnotot zaibo de. Tóile íbar tofsir gorédde Fuzail ibne Iyas rahimahullah, boro uggwá fakihi, boro uggwá muhaddis, boro uggwá mufassir, íbaye lekédde nizor kitabor mazé, تقي نقي صافي, mane, لا حسد ولا حسود ولا حقد ولا غل. Eén ekkán kolob, ze kolob banda asé, تقي, Allare dhorainna kolob, mane, صافي, fak saf, ére honó dóronor nefak nai, ar zonolla nefak yó no raké, mane, oinno ar ezin, Kuran edde hadisor elawa oinno cizor de asé honókkan ki no raké, enan no raké, hasoron no raké, صافي تقي نقي, fak saf, foriskar kolob. لا حسد ولا حسود, honíkkalla asoron no goré, honíkkalla gira no raké, ولا غل, gillun mani óilde gira. Hotá no buzó, bekkún ek ek dóilla maana, mutaradefa cobdo, bekkúnor maana eki óiye de. تقي نقي صافي ولا حسود ولا حقد ولا غل. Endilla kolob zodi óiye de óile, ettór mazé manúic íba bóle Allah Rabbul Alaminor jonnotor mazé dhúki faribó. Tóile añárar gín kolob ín asé né de, zetún foijjonto mari félai no fari, manúic íbare etún foijjonto añára razi noi. Sódaron ekkán gail dile to añára manúic íbare mari félar teyar ói zai. Tóile añárar iman hoddúr óiye de, añárar Islam hoddúr, nizore nize de asé ki gorí fariyum, forisoy gorí fariyum. En no de, musolman hare hoó, etolla jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam uggwá hadisor mazé formar, من سلم المسلمون من لسانه ويده. Hoóde háñti musolman óilde uba, zibar hátottún, zibar zubanottún, zibar azaye juwarottún areggwá musolman zodi salim táki faijje de óile, hoctho no fa de óile, manúic íba bóle háñti musolman, Allaye zendilla hoiye endilla gorí moribo de, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Musolman ói mor, eéñte no morir, moille ki óibo bóle? Musolman ói mor. Duniyait mazé aiccí, ainde nizor de asé, mone hoó de, mon cói hoó de, endilla gorí gorí soli zargói. Ar mora gán de asé imani moron né, ar mora gán de asé iman saron né, honikka yiánor his no gorí, Allah nize hoó de, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Eéñte no morir, Bekkán no morir, moilleyó ki mor bóle, musolman ói mor. E hotálla mor muhtaram buzurg dustó, nizor hátottú, zubanottú, nizor azaye juwarottú, ar uggwá mumin zodi salem táki faijjé de óile, ibár Allar nobi hoódde sóiyi musolman edde háñti musolman ibá. Mane ze, iyaka astuwaijja zagar mazé, terfalor bacár mazé, ekzonor ekzone de asé thélir, ekzonor ekzone de asé hoctó dir, zubane hoctó dir, ar tin motor matár mazé zara gor asé, iyannare dhoóñr dhoóñr mobail sári dir, ógoror manúic unot gúmzai no farer, ebadot gorí no farer, tuáñr mobailor hoctór zoriya, tuñí mobail bonor zoriya, ó bazi, añí zodi hoctó didde óile, ar uggwá muminor zodi nomaz borbad zargói de óile, ar uggwá muminor zodi gúm borbad di feledde óile, añí de asé sóiyi musolman así né? Hoó na. Etolla janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam hoódde, "خير الأصحاب عند الله خيرهم لجاره." Manúic bóle zettór buzurg óibo goi, zettór muhaddes óibo goi, zettór de asé mastor sáb óibo goi, zettór amir sáb óibo goi, háliya kiyamotor maçor mazé ar tarafor bóle ibár dhengoijja bengoijja zodi Allar hañsé maincóre manúic ibár somporke zodi gobá diyé de óile, "Ó Allah, manúic ibá bála accíl," en hoódde óile bóle, Allah Robbul Alamine manúic ibá bóle bála óibo de. Nizor ar tarafor maincé zodi bála zodi no hoó de óile Allar dorbaror mazé zettór muhaddes óibo goi, zettór de asé buzurg óibo goi, manúic ibá bóle Allar hañsé honódin mokbul ói no fare. E hotálla mor muhtaram buzurg dustó, ar hotár zoriya gúm zadde manúic ókkolor gúm mona borbad zargói né? Hotá no buzó? Etolla Allar arefin ókkole formadde, "دل گذرگاه جلیل اکبر است، کعبه بنیاد خلیل آزر است، یک هزار کعبه یک دل بهتر است." Ó Allah, dil báñgi felar, manúic ókkolor dilor mazé ocánti gorí felar. Manúic ókkol ezzonor ezzone bafor boiccá no sair, báiyor boiccá no sair, sasar boiccá no sair, ustad no sair, mosóidor imam sáb no sair. Hotá ekkán hoór uáñre uáñre manúic ibár de asé diloré báñgi felar. Kiyá? Ó bazi, kempu óiye buli, dec nái buli, ezzone farar farar óiye buli. Bafor boiccá manúicor izzot ziyán asé yían áttun félai di fela foribó né ki? Añí de asé musolman óiyi de óile, añí zodi Islam óiyi de óile, añár iman edde, añár Islame bafor boiccá maincóre nakodori goittó hoiyé né ki? Hoó na de. E hotálla mor muhtaram buzurg dustó, añí zodi endilla zodi rastar házar gór ókkolot raitta zodi dhoóñr dhoóñr dhak mari mari maa boinain bekkúnottún asé, haiya foroda zodi félai di felaitté óile, añár abasor zoriya gura fuaindor gúm báñgi giyé de óile, murubbi ólor gúm báñgi giyé de óile, ó bazi, dilor, dil báñgar guná, yián kengori de asé tui maf sabi, maf saibálla honókkan ki no táke, rasta no táke. E hotálla zodi añí Islam bondi óiyi de óile, añár átottú azaye juarottún ar uggwá manúic hámaka salem tákibo. کعبه بنیاد خلیل آزر است، یک هزار کعبه یک دل بهتر است. Kaba Córif bañdí de ibá de asé but biyarir fua Ibrahim Kholilullah Azaror fua. Allaye de asé kolob banai dibo honnúa, Allah no né? Ze Allaye Adom zat Hozorot Adom aláihis solátu wassalamore nizor húde háte banaiyé de, 1000 Kaba zodi báñgi felaileyó, edún guná no óibo. Uggwá zodi bafor boiccá manúic mumendarore, uggwá de asé báiyor boiccá manúic, uggwá de asé nirocottún niroc manúic, uggwá Islam ola musolmanor zodi dil báñge de óile, 1000 Kaba báñgattún aró uggwá musolmanor dil báñga yián beci boro guná. Ín añára honódin hís gorí né, ín ek fúra hís no gorí, dhang, dhang, dhang báñgi felai di. E hotálla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Robbul Alamine añáráre Islam mozin solibálla, eilla de asé iman mozin solibálla, Allar marifiyotore sai saiyóre hái dibálla, Allar wahadaniyotor elóm añár bútore aibólla, Allah añára bekkúnore toufik nosib goró. Yar baade añí, ehón moksód añí dui uggwá hádis foijjí, ar uggwá dui uggwá asé ki foijjí de, ayat foijjí de. Allaye hoódde Kuran Córifor mazé, ó fordanocin maa boinain ól, hás gorí fordanocin maa boinain ódinore waz gorá foré. Ki gorá foré de? Waz nosiyot gorá foré. Tóile morotfuaye yó waz no zane, maiyafuaye yó waz no zane. Islam no zane de tolla. Añárattú ebún somazor mazé eto dóronor de asé ki aiyér diya. Hosiya fossad, ekzon loi ekzon no ettefaki, ekzon loi ekzon de asé ki, mon halahali bekkún aiyér de Islam no zanonor harone. Islam hare hoó, yián no zani de tolla. Zodi Islamor marifiyot, Islam zodi añára zaintam, ekzon loi ekzon honódin ki no óito, hoziya no óito. Wallahil azim, añí 7 bosór foijjonto Saudi Arobor mazé elóm hásil goijjí, añí uggwá Arebir zubanottú ar uggwá báiyor gibot goijjé de, wallahil azim no fúni. Eéñde sadaron añára kelas gorí de dóddo, ustate ar uggwá ustator bonnai goré, goré ki no goré de? Wallahil azim, 7 bosóror mazé uggwá ustate ar uggwá ustator hotá hoiyé de no fúni. Ítara salam di baade ze duagún goré, manúic íbattú hásorot táibo né zindegit no táibo? Ó Allah, 10-12 wán foijjonto salam di baade uwá juab de diba, yó dua goré, uwá yó dua goré. Ekzon loi ekzon ottu ar hásorot táibo né? Añára salam dile, tui salam no dibi, gail dibi niki? Allahu Akbar. Añára ki hoói ze? Hoddúr eckára gorí félaiso. Añí salamor maáni no buzí de tolla. Salamor maáni íba buzítam, fottí hañiyor matá matá, ar goloibor matá matá salam ditam. Salam maáni, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Salam ibá de asé Adomoré banaiyé de yían dóri cúru óiya. Ibá jonnotor mazé asé, ibá fírista ókkolor giyé yó. Ibá jonnotor tosbih, honnúa salam ibá. Hotá no buzó? Ibá jonnot óitte loi duniyait óitte gúri abar óde jonnotot táibo de salam ibá. Honnúa ze ibá? Salam maáni salamoti ók. Saiyó, "Assalamu alaikum" en no ibá. Sinor nise zer foille, tor uore Allar fattór borosa ók en óibo. Saiyó. Tóile ósse sinor zagat nore sin foredde óile, etton nore tor uore Allar hácor ók en óibo. Hotá no buzó, ere bec kom asé. Assalamu alaikum, sin ibá. Assalamu alaikum. Tóile tuáñr uore Allar salamoti, cánti nazel ók en óile diya. Ki hoilé de? "Wa rahmatullahi wa barakatuhu." Allar rahámot edde Allar borkot tuáñr uore nazel ók. Arebir mazé hoilé de salam yíanor maáni. Yá zodi íbar mazé tui salam no dibi, gail dibi né? Hotá yían hoiddé óile añára Islam wala né náki Islam sára ze? Islamor hókaye kessú buijjí né? No buzí. Étolla Allah bóle jonnotor nore golai bóle manúic ólor uwá. Éçe uggúa tosbí táibo de ibá yá. Salama, salama, uikká tuzaile salama, forista óile salama, hure gilman ókkole salama. Allaye zettót nore bóle jonnotor nore jonnot óile aró zettót duk dhukai diba de. Ekkán kirkirittú bóle zin forista golibo. Kiyamot zetodin bóle Allah bóle jonnotore duniyait rakíbo, etodin mula bóle forista in bóle abar kirkiri yíanottú nuaibó. 70,000 bóle ekebare jonnoti olaré welcome dibo de eçe. ويلقون فيها تحية وسلاما. ويلقون فيها تحية وسلاما. 70,000 foristaye bóle, ó bazi, jonnot zettót nore faiba, Allar naz niyamotor zettót nore buk goriba, Allar rahamotor foristaye welcome dibo de, estekbal goribo de. 70,000 forista kamarattú, kirkirottún goliyóre salam dibo, ibá neli zaiboi. Ar bóle zetodin ba bóle Allah Rabbul Alamine hácor moidanore raikké, jonnotore raikké, etodin foijjonto foritta ín no aibó, fottí din noiya noiya 70,000, 70,000 forittaye kirikiri bai zai zaiyóre welcome diya tákibo. Ó Allah, alhamdulillah, ín Allah añárálla raikké diya. Tóile hotálla salam ibá eto boro jadu ibár mazé zalem uggúa maitto aiccé, "Assalamu alaikum." Tor Allah salamoti óile itte doin gorí firi faribó niki? No faribó. Tóile salam ibá ar mone hoó de ze bafma fali duli dhoóñr goijjé, ze bafmaye nahái noloi nizor fuaindóre hábaiye, ze ustate Allar marifiyotore cíkaiye, zibá jahel accíl, ustat íballa hók beci bone, bafolla beci hók bone, maalla beci hók bone, bouwottún zamailla beci hók bone salam donnan, bouwottún. Kiyá? Ze bouwolla buli de asé, suri gorí bare, raitore rait no maner, dinore din no maner, sórore sór no maner, izzotor bútore duwa hána háibolla aner de maiyafualla no né? Ibáre sóori no dedde no né? Islamor name maiyafuaindólla sóori nái, háram. Maiyafuaindór thiañ háma ki de? Háram. Óde uinor dóil, onnú. Hé, maiyafuaindór thiañ háma uinor dóil óde. Ín ebba háram. Éilla waham kuham ebbe no goijjó nin. Maiyafuaindóre zibá háma de ín ebba háram. Óiyo thiañ ubáttun aró borbad de. Ín no buzí toó maiyafuain ókkol nelor goi ham goríbolla. Islam buzí toó, Allar marifiyot zainto, iman hódiyan ki ciddiyan zainto, duniya hódiyan hondila diyan zainto, honódin maiyafuain no nilto góttu. Ére boi táito. Ó Allah, azabe hái, kiyamotor zibá jahannamor azabor abas, ibá zodi insane zodi bóle fúinto, manúic ókkole hána fani di félaito hoódde. Hozorot Uqba bin Amer rodiyallahu anhu rewayot, Tirmizi Córifor hádis. E losaraha, jahannamor abasor zettót zole maincóre azab goríbo de, abas ibár zodi bóle abas faito, manúic ól mosjidottún górot no zaito hoódde. Allar ebadotot íbattú hána forai zaitoi, íbattú neça forai zaitoi, íbattú ayaci kúcin forai zaitoi. Azabor abas íba. Etto boro cokto óibo de. Aziya maiyafuainde zodi fúinto, forodar abas íba zodi fúinto, maiyafuain nilto né no nilto? E hotá Allah hás gorí añár fordanocin maa boinaindóre buzíbolla Allah toufik douk. Allaye Kuranor mazé hoódde, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Ó maiyafuaindór jamaat loi, tuáñra góttun hóde no noilló, góror mazé boi táko, foros maiyafualla góror mazé boi táka. Maiya zendilla de asé nomaz fora foros, endilla maiyafuattún forda gora foros, foros. Maiyafua baáre no nolaibolla Allah nize mana gorédde. Allar hotá manonnan hoóde fottí uggúa insán edde jinnatoré foros. Allar hotá mana foros no né? Kuranor mazé aiccé de hotá ín zodi manonnan, ínore no manile Allar hókumore de asé no mane. Manúic ibáye Kuranor hélaf goijjé. Ó fordanocin maa boinain ól, Allaye nize hoódde, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Góror mazé estekrariyot ták, góror mazé boi ták, hát girar bútore boi ták. Tui de asé no nilis, تبرجن, tor de asé, tore tui no dahais zobinor mazé góttu nelibar gule. Aiyame jahiliyotor mazé nel dil dil maiyafuain, agor maiyafuain zin asíl, inor dhikká óiyoré de asé, tui zobinor mazé no nilis, bazare sazare no zais. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Mukore dahái, gare dahái, nizor de asé, córilore honnot hondila asé, eilla tattut burhaga di mukore uijja gorí, agor jahiliyotor zobanar mazé Islamor age zeilla maiyafuain ól nilto endilla no nilibálla Hozorot Umar rodiyallahu taala anhuttún dilor mazé beci ocánti laito maiyafua baáre nilile. Hattú de? Hozorot Umarottú. Maiyafuain zettún dóri mosjidor mazé za, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhuttú yián beci nafosón. Maiyafuain dóri e zobanar mazé eçe letrin metrin ini kiccú no accíl. Hoçé? Makkar zibonot edde Modini zibonor mazé. Tóile maiyafuain baáre nilto de nomazor hukum jari ói baade yó maiyafuain hoçé zaito? Mosjidor mazé nomaz foitto zaito. Nomaz foitto gile Hozorot Umarottú yián beci nafosón laito. Ehón Allaye mana no goijjé, íba ekkán hono hoi farer niya? Tóile íbaye mone mone de asé ocánti tákile yó, nizor bouwore mana goillé no farer. Ki eçe zaile ki haros óiye niki? Eçe ki nuksan óiye niki? Eçe zaile ken óiye? Beçiye no. Ki aiyar nai de hono ekkán dolil ó di no farer. Eddin na Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu, age bad toratori maiyafua neeli baade Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu ye gottú neler. Hoçé mosjidor mazé nomaz foribálla Mosjide Nobowir mazé. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu arek rak sabai zaiyóre nizor bouwore de asé ki maijjé, bou sab maijjé. Kiyá nizor bou de asé Mosjide Nobowir mazé nomaz foitte aite maiyafuain baáre neeli nomaz foran nan Hozorot Umarottú dilor mazé beci ocánti lage de tolla. Nizor beçire mana yó gori no farer. Aiyóre rastar mazé eilla de asé hoicca fuain de bou sab mare, banugga bou sab maijjé. Hone? Hozorot Umare ar gore nizor bouwore, oinno gunore no saiyó ze abar. Maijjé mariyóre, maiyafuar mosjidot no za, górot giyé goi. Hozorot Umar ódde zera sebe zera ze górot giyé, kiyá giyé zor goi? Kiccú no hoó de gom no lagé de. Uán no hoó nan. Ziyán Hozorot Umare bou sab maijjé de uá, yián no hoó. Ki no hoó? Maiyafuattú fusár goijjé bar, maiyafua hoó de no, gom no lagé de no hoiyé. Kintu kere gótona ziyán goijjé, yián no hoó. En goitté goitté hotodin baade hé ayat ibá nazil óiye hé, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Ó maiyafuaindor jamaat, tuáñra de asé góror mazé boi táko, boi táko. Jahiliyotor zobanar mazé neillíla de bazare sazare morotfuaindor fúañre tokolot óila, morotfuaindor fúañre mokolot óiyore bazare sazare gila, morotfuainle maittíla, morotfuaindólle háñccíla. Aziya óite tuáñra ín no goijjó, no goijjó, góror mazé boi táko. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله. Nomazore górot foró, eilla de asé Allare zakatore do, mal óiye de óile zakat do, Allah de Rosulor ki goró, etaat goró, góror mazé nomaz foró. Hone hoiyé de na? Allaye Kuranor mazé hoódde, ze maiyafua ayat ínore no mani, bazaror mazé zai morotfuainle dhénga goríbolla zodi neele de óile, Allar nobiye hoódde, "فقد استشربها الشيطان." Cóitan bóle beci kúci ói maiyafua góttu neelile mottor. Fottí háiyot mazé Allah Robbul Alomine ze morotfuar nekat táki maiyafua bazarot zai faijjé de óile, e morotfua ibálla fottí háiye háiye bóle jahannamor bóle eggúa eggúa gára toiyar óibo, nauzubillah. Zodi bafma táki bafmar hotá no mani, bafmaye zodi no sole de óile, bafmar hókum sára zodi neeli giyé de óile, bafmar hókum loi, e bafmalla maiyafua zodi marketot giyé de óile, zedún guná ín bekkún zenar guná dóribo. E bafma ibálla jahannamor gára ólottún fottí háiyot mazé eggúa eggúa gára óibo. Nizor bor báiyor zodi hotá no mani, bor báiyor zodi somorton loi, bor báiye zodi ejazot di neille de óile, bor báiyolla ódde jahannamor gára bonibo. E hotálla mor muhtarom buzurgo dustó, ére hodúne hoódde en táibiya, bana añárálla niki hoiyé de hotá ín. Islamor mazé maiyafua hoódde ba Islamore dháñgori bái felaidde, maiyafua hoódde beci asan. Islamor hoódde yiánor mazé maiyafuaindóre Islam dóngco óite maiyafuain hí kafi. Eçé raká foredde Islam góror bútore na. Íba dó zodi baáre aigiyé dile ar Islam táibo né hé? Étolla oinno koume saádde añáráre, añárár maiyafuain uddá de asé sóori sari gorí, bedhéngua, beforoda, naman cúamir naformani gorá, cúami baade íbattú aró hoekzon cúami táka, yían saádde hontará? Gair koume, ítara zeilla zibon duniyair mazé gorér, akérator mazé tarálla honó icca nai de yían tará yó zane. Añárar gunore endilla banaibálla buli, ítarattú de asé fikir yían. E hotálla Islam hoóde yíanoré báñgi felaibó de ek nombor onnar maiyafuain. Maiyafuain neeli giyé dile ar Islam hálla rakíba tuñí? Maiyafuain fordar bútore táa foredde. Maiyafuain hoóde íba uggúa endilla dami ciz, zendilla cúna edde candire zendilla héfazot gorí era fore, maiyafua hoóde íbaré héfazot gorí era fore. Zibáye insánor bole fíktiri, insán manúic bananor de asé uggúa mecín, ze mecínore thiañr mecín zattú tattú tái faribó né ze? Bekkún raza ói no zaibo né? Thiañr mecín zodi íba zodi fottí zonor átot óile, pablikor átot óile, tui guccá gorí ar raite de asé 10 kuri kuthi banai no félaibo né? Thiañ íba solibó né? Thiañrore thiañ ói no zaibo né? Étolla mecín zendilla íba sórkare faile dó dóri manúic íbare ziyól di fele, yá yó Islamor de asé mecín óille maiyafua. Islamor mecín íba zodi héfazot no gorí de óile, ze baze zodi mecín íba salaitó saá de óile, nosol thík táibo né? Fua hári andaze thík táibo né? Islam ekebare báñgi ari. E hotálla Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame uggúa hádis corifor mazé boyan gorédde, "الدنيا حلوة خضراء، وإن الله مستخلفكم فيها، فينظر كيف تعملون. فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء." Allar nobi hoódde, duniya hoóde yían beci hoóde cúndor. Háil, toru taza, gas gosala loi, gula gala loi, beci gom lage. Saiyó, الدنيا حلوة, huluwun hoóde miçáre, miça, huluwun hoóde ki? Arobi nnar miçáre. الدنيا حلوة خضراء, duniya hoóde yían miça, háil, toru taza, beci gom lage zobinor mazé. Saiyó, فإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون. Zobin yíanor mazé hólifa banailam, eke baade digor ezzonor baade uggúa uggúa nobi ainnilam, ek ek hándanolla uggúa uggúa nobi fatailam, ezzonor baade ezzon hókumot goróiya zobin yíanor mazé banailam. Hítara zobin yíanoré keén goijjé, فينظر كيف تعملون. Karun accíl, Ferun accíl, Nomrud accíl, Haman accíl, ói accíl no accíl de? Ítara keén goijjé zobin yíanor mazé beci fásad no goré né, zobin yíanoré beci naformani loi dhufai no raké né? Ói né? کجا قارون، کجا نمرود، کجا فرعون شد و هامان، کجا آن شوکت شاهاں، کجا تخت سلیمانی۔ Allah, Allar arefin ókkole formadde, Feruane ki no goré, Nomrudde ki no goré, Karunne ki no goré, Karunnattú bóle fabi accíl de, أولي العصبة أولي القوة، إذ قال له لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وإن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. 70 gua bóle uñçór ki accíl? 70 gua uñçór bóle sabir sára bóle fuñsa accíl 70 gua uñçór. Ó bazi, fura Bangladecór sabi óite loi, Bormar gún óite loiyóre, eto 500 uñçór fuñsa óibo né? Hoó na ze? Hoówa uñçór hoiyé de Allah nize hoódde, ín añí hoóidde no, Kurane hoódde. Allahu Akbar. Ki hoiyé de? وإن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. 70 gua uñçor bóle fuñsáccil bóle ítar sabi, Allah nize hoódde. E karone ki goijjé? Naformani goijjé. Zobin yíanor mazé niyamotor cúkuriya no goré. Tóile Allah hoódde, janabe Rosule Karim sallallahu alaihi wasallame hoódde, الدنيا حلوة خضراء، فإن الله مستخلفكم فيها، فينظر كيف تعملون. Keéngorí zobin yíanor mazé fosad goijjé, nomoroitta goijjé, feroinne goijjé, karoinne goijjé, eilla hamainne goijjé, Hozorot Sulaiman alaihis salatu wassalame fura 70,000 eilla toktor mazé buá gorai, ek macor sofor foijjonto tokto yían loi boiyaroré hókumot goijjé, eilla jandar ókkoloré hókumot goijjé, zedún asé mohluk asé, bekkúnor hotáre buijjé diba Sulaiman alaihissalam tái goijjé né? Etolla Allar arefine hoódde, کجا قارون، کجا نمرود، کجا فرعون شد و هامان، کجا آن شوکت شاه، کجا تخت سلیمانی. Bekkúnottú zaga foribó, eçé honikka tái no fare. Sulaiman alaihis salatu wassalamottún aró duniyair mazé en elom, zedún mohluk banaiyé bekkúnor elom diyé diba hare? Sulaimanore. Fiyaror hotá to fúinne diba iye. Óine ze hone? Sulaiman alaihissalame faikor hotá, duniyair zedún januar asé, in bekkúnor hotáre zane diba, fúne diba honna? Sulaiman alaihissalam. Íbar en ekkán tokto ekebare engori loi zagói de, ek macor sofor foijjonto íba tái gorí faitto. Boiyaroré hókumot goille yían zai, yían loi zagói, yían zai, yían. Íba tái faijjé né de? Etolla amar muhtaram buzurg dusto, duniya yían saiyó, aiyóre de asé miçát foriba, duniya yíane de asé dúka dibo. وما هذه الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Duniya yían hoddinna dúka. وما هذه الحياة الدنيا إلا متاع قليل. Duniyar háyati zibon ziyán asé yían hoyek dinna mata, hoyek dinna estemta, feruwainna yían raikké táiba zene, karuinna yían de asé sabi de thiyar borai tákiyóre, Hozorot Musare tuhumot lagail diwa, e karuinna aijjó foijjonto merin mazé Allah Rabbul Alamine dosar mazé asé. ربنا اطمس على أموالهم واشدد. Allah Kuranor mazé hoódde, ítar mal edde, ítar sabi, ítar bekkún loi ekebare engori dóijje de, ze dóra loiye tar matár uore tuli di, hemmikka merin mazé bóle dosat asé foijjonto, kiyamot aiye foijjonto bóle dosat táibo. Hone? Karuinnar raza fiyán. Tóile ítiya naformani goijjé, Nomrud de asé, Allaré direct inkari gorí felaitó de. Tir mariyóre mari felaiyé hoitó de Nomrud de. Etto beyadob. Feruwainne nize koumoré Allah daba goilleyó, fore fuañitta zai Allattú magitó de. Allah, tui uggwá asós de yián zani ni, kintu añáttu maincóre ekka añáre ki dahá foribó roza. Íte íba hoitó, selendar hár loi hoitó fuañitta, Allar loi hoitó, kintu iman no rakó. Ki Nomrud de íte hoódde tor Allaré íte hoó, añí fait goríyum. Allah Rabbul Alamine hodún fiñára de feçáiye de bana. Mucá, mucá. Hé, dhingu di bariya. Hé, mucá íba de feçáiye de, hé, lockor loi tiyai deikké. Hoódde tor giyaré íte hoó. Tor Allaré hoóde lamaitó hoó foricta. Tir duwá maijjé. Mari baade Allaye dóijje dóri óre Jibril hoóde ekká dór sai, íte abar yían no buzíbo. Eçé añáre maijjé buli íte ekká dór buzí ók. Ekká masi tasi mari óre ekká lagai di. Sai hoóde mari félai. Ítar no óibo. Ítara entezar gorér. Entezar goitté, goitté, goitté Allah Rabbul Alamine, ó Allah, nobiye dua gorér. Ó Allah, ítalla eto bor hono ki di feçá no foribó? Héndilla onor mozbut Mokluk asé de ín de beçá no foribó. Ebbe sadaran. Éilla uggwá hoóde cit de beçá de na. En hoiyóre, e mucá ibá de beçáiye diya. Mucá de beçáiye zaré hoijjé te ódot ekebare céc. Hotá buijjó né diya? Allah fare ki no fare de? Allahu Akbar. Allar loi ze biyadobi gore, Allah biyadobir sáza beci bodda gori diya. Bor biyadob ókkolore cóñço cíl loiyóre de de. Biyadobor mukabela biyadob dhoóñr óile éilla gori no de. Íte hoibó, "Añár dhoóñr de tola íte mari faijjé deri, noile te moijjé, noile añí moittam deri." Ke hoinna hoinna hísabe noile deri añáre mari faijjé. Bol gori giyé goi hísabe deri. En hoibó buli Allah Rabbul Alamine zedún endilla duniyait mare naformani goijjé, ítarare maraiyé de ebbe cóñço cóñço cíl loiyóre. Hotá buijjó né ze? Tóile etolla Allaye nobi hoódde, "Fattaqud dunya wattaqun nisa." Duniya hoódiyan beci miça, duniyar mazé ki no goijjó? Beci de asé, ekzonor ekzone de asé, cóo no goijjó, ekzonor ekzone de asé, dúkan goijjó, nizor dúkan nize fori aibá de etolla, tuáñrattún aró harbari manúic ókkol accíl, ítarattú zobin yíanor mazé aiyóre dúkat fori, taré de de asé beiman ói zagói foijjé. Sulaiman alaihissalamor dóilla uggwá eto boro nobi ói bade, en niyamotot tái bade, ibár de de asé meçir tole zagói foijjé de óile, ó duniyar manúic ókkol, mor sáhabaye keram ókkol, saiyó duniyar loiyóre de asé engori dusti no raikkó. Ala ya sakinal kasril mualla, satudfanu an qaribin bitturabi. Ó cán cókot zin de gorílloiyóre, duniyar aya cúcile razi noóis, ze aya cúci de asé ín tuáñttún tiyag gorí zagói foribó, tuáñlla kiccú no táibo. Honó uggwá muruda éilla tuáñgor maincóre dami hoór diyé de éilla honó fúinno no ze. Hoó na? Goriboré ze de, ze hoór, tuáñgoré ze de, ze hoór. Ére honó tuáñgor goribolla hoór bec kom asé niki de? Hoó na de murubbi sáb de? Tóile hójor moidanot ká? Tuáñgoré lal loibo, goribe dala loibo, en hoó asé né? Bekkún ek dhoilla. Mosóidot gólile ká, yián tuáñgoror zaga, uán goribor zaga, éilla honó forók asé né? Tóile Allar hamor mazé Islam hoóde ibar mazé ekku borabor, bekkún ekku borabor. Tóile tuáñr mazé Allar nobi hoódde, saiyó, dil no lagaiyó, ze dilor zoriya de asé, tuáñra de asé, dúkat foribá, dúkat foribá, dúkat foribá. Fattaqud dunya wattaqun nisa. Duniyaittún basó, duniyar maiyafuaindottún basó. Endilla duniyaré dil no lagaiyó, endilla duniyar maiyafuaindottún basó. Kiyá? Fa inna awwala fitnata bani Israila kanat fin nisa. Foóila cúrur fitna bóle Boni Israilor maiyafuaindottú óiye de cúru. Óile ze, ó lorai beci lamba gótona ikkán asé. Boni Israil hoóde ibá, itarar maiyafuain ókkolottu de asé fitna yián óiye de tolla. Foóila cúrur gótona Hábel edde Kábel. Ki fitna hontú óiye? Maiyafuain endilla no niki? Allar nobi Hozorot Adom alaihissalatu wassalamottú zura zura fuain óite de eçé, e zurar fuain loi e zurar morotfua de, e zurar maiyafua loi biya diya foitto, 6 mac baade baade de asé fuain ókkol óito. Te eçé e zurar morotfua de, o zurar maiyafua loi neká diya fore. Kabele hoódde añár fuañti óiye de maiyafua ibá añí biya gorim de. Allar córiyot no mane dua. Óile ze. Tóile ehón fitna hondú cúru óiye? Ítar fuañre óiye de ibá ekká cúndor mikká, Habelor fuañre zibá óiye, ibá ekká federa mikká dóittare, hítattú ibá no háçe, Habele hoódde Kabelore, "Ó bái, tui Allar hókum gán no manor, zibá toré zibá goijjé ibá gorí faribi de na, tor fuañre óiye de ibá tattú gora fore, añár fuañre óiye de ibá tottú gora fore, tui ki Allar hotá no manor?" En hoi, e maiyafuar calonnare zaiyóre, itará mari félaile de hámaká maiyafua ibá far. Íte táile to hono maiyafua ibá no far. Kurbani ebbe cúru yián dui diya. Hotá no buzó, sura Maidar mazé bekkún eçe asé, añí ikká no zari hoiyé de lamba ói zagói. Tóile nozor mainto hoiyé, nozor mainné, mudanot zaiyóre Hozorot Adom alaihissalame, tuáñra enke barabari noijjó, Allar córiyotor fáisala hoilla lame, ekká sai tuáñra de asé, ezzon ekká ekká de asé, ki goró goi? Nozor mano. Tóile Kabele de, Kabele zai mudanot nore nozor mainné, Allar ottu oin ekkán aiyóre Habelor gún hái félai, íte sóiyorore asé de tolla. E Kabillar gín tái giyé goi, íte de Allar hókumore théille uá. Maiyafua añáttu, añár fúañre íte mai biya gorí mane. Ehón de íte táile biya gorí no farer, ítare loi zai ekebare mari félai, ítare loi. Ki gorí félai de? Mari félai, íte biya íba goijjé. Tóile ehón íte gañri no farer, gañri no zaner, gañrate yó íte cíkar di hone háwaiye. Allah de beçar dua. Ín Allar elomor mazé asé. Háwa dua iye hoijja diyé de uggware mari félaiye. Maijjé mariyóre háwa ibáye meçi guri ibáre zafai de. Í Kabilla sai de ki ó engori na gañra de. En hoi, teye de asé gañra guri ore de asé hare ki goijjé félaiye, luwai félaiye. E hotalla, e maiyafuar endurodi cúru fitna. E aite aite abar Boni Israilor eçe aiyóre, Yusha bin Nunor Boni Israilor eçe zaiyóre de asé maiyafuain. Eilla cúndor cúndor gorí larain no ziter bar. Eilla de asé Boni Amalek de Boni koume Jabbariyin. Ei Boni Israile zettón nara ítara nobiwala hándan ókkol ziter diyanot, maiyafuain ókkolore tasayyun gorí, cúndor gorí gorí, musolmanor ikká aní diye, musolmanor bútottu uggwá de asé, Aswad bin Zamzam biyadob íte de asé ki goijjé? Maiyafua uggwáre dóijje, dóriyóre hoódde, Yusha bin Nunore zai, tuñí yá ki hoódde hoó, añáttu mone hoódde yián añí gorí félai, tuáñr fáisala no mani. En hoiyé bar Allar gozob aiyóre ekebare tará de asé musolman ókkol hoçi gil goi. Musolman ókkolor hoçor moksod óilde maiyafuain deháile, mani ki, musolman hodin en imandar de, ítarar imanore faní gorí fare de maiyafua. Muúntu loi zai dile mottor ekebare ítara ki zurai zaiboi, ítarar imanore ekebare dóri félai. Tóile ó bazi ól, mor muhtaram buzurg dosto, ar de asé maiyafuain ehón nela no forer, maiyafuain zedún asé duniyair, zetowan dec asé, etowan decor maiyafuain bekkún hoçé gole raikké ítara. Mobail ot mazé ze maiyafuain saibar, ze maiyafuare dóijje bar larain mazé no zite, ze maiyafuaindor feeling ere zettót gole raikké, raite dine zodi sódde óile tuáñr kolobar asé né, tuáñr kolobar mazé iman asé né, tuáñr boinore rape goille, tuáñr decóre loi felaile, Islamore bái felaile, nobire gail dile, nauzubillah, sahabaye keram ólore gail dile, mosót bái felaile, maiyafuaindore rape goille, beizzoti gorile, añáttun imanor ze uggwá de asé cóla accíl, imanor ze uggwá de asé gi accíl, yián kella mori giyé goi, kiyór zoriya? Maiyafuain saite saite uá hoçé, mobail ot mazé, ói Aswad bin Zamzame maiyafua dóijje mottor Boni Israil hoçi gil goi, hoçé ede honiya, maiyafua iye, ó bazi ere raite dine fuana guna saite saite uá, kolob zettót mazé mori giyé goi, imanor hotá hoile, jihador hotá hoile, tin dinor hotá hoile, óine? Ami sabole mosjidor mazé tin dinna tockil goille, eteka buzurg kualar hoddé na, hon hoddé? Ar iman uabar dua, imanor dur asé diri. Molor muúntu, ami sabolor muúntu juab dibálla, mujahid ókkole bola zuri thani loi zaile no zar, yián onore thani loi za fore niki? Allalla za foredde, foran Allalla diya foredde, ere thani loi za foribo né? Zar kúciye te no zaile bola zuri zai ere ham óibo né? Ete guli átiyar eri aizar goti beci hóbor asé, ke bola zuri zar dua. Tóile in dile de, jan, mal, maniyóre, nizolla óiyore, Allalla óiyore manúic íbattú hoçé za foribo? Moidanor mazé maçor mazé za foribo. Toi ettór mazé de asé ki óde? Manúic íba félai no, ai no zagói de. E hotálla mor muhtaram buzurg dosto, janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame hoódde, فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت للنساء. Foila cúrur fitna Boni Israilor maiyafuaindóttun cúru óiye. E hotálla mor muhtaram buzurg dosto, ó fordanocin maa boinain ól, Fordar bútore táki baáre no nili, nizor de asé cóharaindor hédmot goríbolla, nizor de asé hóra hóriyaindor hédmot goríbolla, nizor de asé nizor fuaindore sóiyi taalim dibolla, ar fordanocin maa boinain ókkolore toufik nosib goró. 10:30. Hé?